Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ умӗн ҫӗршывра вӗренекенсемсӗр сӑнавлӑ тӗрӗслев иртрӗ. Ку ӗҫе пирӗн республика та хутшӑнчӗ. Экспертсем экзаменсене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерес тӗллевпе ҫирӗплетнӗ тапхӑра тимлерӗҫ. Шкул пӗтерекенсем кӑҫал хӑйсен пӗлӗвне 36 пунктра тӗрӗслӗҫ. Ҫакна валли 525 аудитори хатӗрленӗ. Тӗп хулари 24-мӗш шкулти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула кӑҫал пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытассине те улшӑнусем кӗртнӗ. Профессиллӗ вӑтам пӗлӳ илес текенсене пӗрлӗхлӗ экзамен тыттармасӑрах шкул пӗтернине ҫирӗплетекен аттестат парӗҫ. Аслӑ шкула вӗренме кӗрекенсен пӗлӗвне кӑна пӗрлӗхлӗ экзаменсенче тӗрӗслӗҫ кӑҫал. Ун пеккисем Чӑваш Енре 5 пин те сакӑр ҫӗре яхӑн. Олег Николаев шкулта экзамен тыттарма мӗнле хатӗрленнипе кӑсӑкланчӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнас тӗллевпе тата Роспотребнадзор хушнипе мӗнпур экзамен пункчӗсенче ачасен ӳт температурине виҫӗҫ. Унсӑр пуҫне кашниех экзамен тытма кӗрес умӗн икӗ хутчен антисептикпе усӑ курӗ. Маска тӑхӑнӗ. Экзамен вӑхӑтӗнче ӑна хывма юрать. Хӑна штаб ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунтан сӑнав камерисемпе аудиторисенче мӗн пулса иртнине пӗтӗмпех сӑнаса тӑма пулать. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, паянхи кун пӗрремӗшчен общероссийское голосование процедура пырать, ҫавӑнпа та ҫавна ҫав ӗҫе вӗҫленӗ хыҫҫӑнах иккӗмӗшӗнче эпӗ палӑртса хунӑ пӗтӗмӗшле дезинфекци тума. Ҫак дезинфекци ӗҫӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, пӑртак кӑлтӑксем пур. Ҫак кӑлтӑксем мӗнле? Пирӗн Пӗртак кӑна оборудовани хӑш-пӗр шкулсенче ҫитмест. Кунти рециркуляторсем тата термометрсем. Калас пулать, пирӗн вӑл рециркуляторсемпе термометрсем пур. Эпир вӗсене кӑҫтан илсе ҫитермеллине палӑртса хунӑ. 24-мӗш шкул 10 ҫул каяллах пӗрлӗхлӗ экзамен пункчӗ пулса тӑнӑ. Иртнӗ ҫулсенче пӗлӳ ҫурчӗ виҫҫӗршер ҫамрӑка йышӑннӑ. Унччен пӗр кабинетра вӑтамран 15 ҫын ларнӑ пулсан, кӑҫал вӗренекенсен йышне пӗчӗклетнӗ. Экзамен валли уйӑрнӑ кабинетсенче тӑхӑршар ача кӑна пулӗ. Пӗр-пӗр сӑлтавпа экзаменран юлнисен ыттисемпе танах пӗлӗвне тӗрӗслеме май пулассине пӗлтерчӗҫ кунта. Экзамен тытакансен докуменчӗсене тӗрӗслев тытӑмӗнчи ҫынсем алла илмӗҫ. Вӗренекенсем вӗсене хӑйсем кӑтартни те ҫителӗклӗ. Кашни класс ачасем пӗр-пӗринпе, нумай ача пӗр-пӗринпе ан тӗл пулччӑр тесе икӗ кӗмелли вырӑн турӑмӑр. Эпир вӗсене ҫавӑн пек ҫыратпӑр вход номер один, вход номер два тесе те. Вара кунта пирӗн дежурнӑйсем вӗсене ярса тӑраҫ. Камӑн пӗрремӗш вход патне, камӑн иккӗмӗш входа каймалла. Кунта пирӗн кӗтмелли вырӑн пур кашни класӑн хӑйӗн. Ҫанталӑк йӗпе-сапаллӑ пулсан ачасене пушӑ вӑхӑтра верандӑсене вырнаҫтарӗҫ. Кашни ушкӑнӑн шкула кӗмелли уйрӑм вӑхӑт пулӗ. Ҫавна кура классем пӗр-пӗринпе тӗл пулмӗҫ. Тӗп экзаменсем утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. Вӗренекенсем географипе, литературӑпа, информатикӑпа пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ тытӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.